Ini nga kanta nga ang title Magsarig Kita. Ningkuhakuhan istorya ni Gideon, usa nga tawo nga sugad man haton may dakahadlok pagruha-duha ngan mga pakyana na iya kalugaringon, pero bisan pahan iya kaluyahon gintawag hiyahan Ginoo nga gamit para magdarahin kadaugan ha iya katawhan. Yan nga panahon damo gihapon na naton mga ginaatubang nga mga higante ha kinabuhi. Mga problema ha pamilya, eskwelahan, trabaho, pinansyal, sakit, mga pagsulay nga nagpapaluya ha aton kasing-kasing pinakadako nga kaaway diri ang problema mismo kundi ang kahadlok nga nasulod ha aton hunahuna ngan kasing-kasing. Pero iging tututdo ha aton han kinabuhi ni Gideon nga ang kahadlok diri katapusan han aton istorya kundi may dakita pagsarig ha Ginoo an aton kinahanglan. An aton kaluyahon mahihimo siyang kusog ngan ang kadaugan ni Gideon waray magtikang haiya kalugaringon nga abilidad kundi haiya pagsugot ngan pagsarig ha Dios nga amo an nanguna haiya. Amo ini ang mensahehan kanta nga magsarig kita bisan ano kadako an aton ginaatubang, bisan ano kabugat an aton mga pasanon, may dakita Dios nga mas dako kay hangatanan nato ng mga problema. Kung magpapabilin kita haiya, presensya ngan papadayon ha pagtuo, hiyaan maghahatag ha aton hinkusog kaaram ngan paglaom. So mga kabugtuan, bangin may dakamo yan na ginaantos nga waray pasolusyon, bangin naabat ka mo nga kamulaan nag-akikig-away, pero hinumdumi yan Diyos nga nag-upod kang Gideon, amo lagi hapon ang Diyos nga nag-uupod ha aton yan na diriya napapakyas, diriya nabaya, nga diriya nagpapabayaan iya mga anak. Sanglit ayaw kita pagpadaog han kahadlok, an atong pagtuo amon aton sandata, an aton pagsarig ha Ginoo amon aton kusog ngan samtang nagpapabiling kita ha ilarom han iya pagpanalipod, makakasiring kita nga bisan ano nga pagsulay ano mabot diri kita mapiperde tungod kay ang Ginoo ang nag-uuna ha aton. Samtang an aton pamamatian ini nga kanta hinaot nga hinumduman naton nga ang tinuod nga kadaugan nagtitikang habugos nga pagsarig ha Dios. Magsarig kita ha Ginoo kay kun hiyaan aton giya wari kita angay kahadlukan, hiyaan aton kusog paglaom ngan kadaugan. Amen. Salamat ngan God bless sa iyo nga tanan. Si Romini nga kalibutan, bisan paan mga kaaway mag-isog ngan magtinawa, ayaw kita kahadlok, ayaw kita pagatras, kay ang Diyos ni Gideon sa aton mag-uupod. Buti ay man kita sa buti ay, pero may dakong agahum ang hadisan nga tanan sa aton nagpapahinumdom. Iganda man trompeta, iganda man sulo, basin mabasag na ang bisusan kahadlok sa kasing-kasing mo. Pamati ang tinog san Ginoo, ako ang nag-uuna sa iyo. Magsari kita, daran nato ng hingpit nga pagdaragan sa usa nga Goliat, kaaway nagkukururog na, kay ang dapit sang Ginoo wala
nga may dako nga pagtuo. Kada pag-ampo naton may milagro nga naabot. Ang grasya niya sa aton yan na nagsobra-sobra. Iganda man trompeta, iganda man sulo. Basi mabasag na ang piso san kahadlo sa kasing-kasing mo. Pamati ang tingog san Ginoo. Ako ang nagkuna sa iyo. Magsari kita, dara na to na hintik nga pagdaragan. Sa usa nga Goliat, kaaway nagkukururog na. Kay ang dapit sang Ginoo, waray kapareho niya. Diri sa damo, diri sa kusog san tao, kundi sa Espiritu san buhi nga Ginoo. Babasabon ang bisyo, masirangan kapawa. Goliat san pagdaog, mababatian san nga tanan. Babasabon ang bisyo, masirangan kapawa. Goliat san pagdaog, mababatian san nga tanan. Para sa Ginoo, para sa aton, gahom niya sa kalibutan. Makikita yan na Goliat, magsari kita, dara na to nan hingpit nga pagdaragan. Sa usa nga Goliat, kaaway nagkukururog na. Kay ang dapit sang Ginoo, waray kapareho niya. Diri sa damo, diri sa kusog san tao, kundi sa Espiritu san buhi nga Ginoo. Magsari kita, sige John, waray huna-hunaan kakulangan. Kay ang Diyos ang nagpupuno sa nga tanan. Magsari kita, sa langit nga sa tuna. Ikaw na ang hadi, dakog na kita. Please like, share, and subscribe. God bless.